Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдианал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий байхъуыста хъахъхъӕнынады министры докладмӕ. Ӕмбӕлон хосты фӕдыл бӕрӕг информаци райсын. Ацы бонты скуыста ног хайад, кӕцыйы фӕрцы пациенттӕн сӕ бон уыдзӕн медикаментты тыххӕй бӕлвырд информаци базонын. Цхинвалы ма гом ӕрцыд ӕфснайӕн банчы ноджыдӕр иу филиал. Офис бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий. Президент Бибылты Анатолий байхъуыста хъахъхъӕнынады министры докладмӕ ӕмӕ бахӕс кодта республикӕйы гарзджын тыхты рӕнхъон ралӕуды бон ауадзын. Фембӕлды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатолийӕн хъахъхъӕнынады министр хыгъд радта республикӕйы гарзджын тыхтӕ куыд цӕттӕ сты, уый фӕдыл. Ӕмбырды райдианы уӕлдӕр командӕгӕнӕг Ростыл нӕ банымадта ӕмбырд ӕхгӕд хуызы ауадзыны фӕдыл хъахъхъӕнынады министры ныхӕстӕ. Ибрагим Алимбегович, решение о вашем докладе принимаете не вы, а Верховный главнокомандующий. Если у вас какая-то есть секретная информация, не надо его докладывать. Я спрашиваю о состоянии войск, техники, вооружения. Это не должно быть никаким секретом для народа Республики Южная Осетия. Они должны знать, готовы их вооруженные силы к провокациям, к отражению агрессии или не готовы. Хватит играть в игры. Давайте успокойтесь. Если вы знаете форму доклада, пожалуйста, докладывайте. Газеты Ибрагим уӕлдӕр командӕгӕнӕгӕн фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты цӕттӕдзинады фӕдыл. Вооруженные силы Республики Южная Осетия готовы к выполнению любых поставленных задач. Согласно вашего указания были проведены строевые смотры, совещания, подготовили все необходимые документы для выполнения любых поставленных задач Министерства обороны. Бибылты Анатоли бараст кодта министры ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уый командӕ нӕ радта ӕфсадӕн смотр ауадзынӕн, фӕлӕ бахӕс кодта, цӕмӕй йӕм уый цӕттӕ. Я не давал команду о проведении строевого смотра. Я сказал быть в готовности к проведению строевых смотров личного состава и техники. Если вы внимательно слушали мои поручения, тогда вы должны были понять, что вы должны были быть в готовности по моему приказу сделать строевой смотр. А на сегодняшний день я вам сказал, что вы доложили о состоянии вооружения, техники, личного состава, укомплектованность и готовность вооружения и техники. Я пока доклада не услышал. Раз я не услышал доклада, тогда я вам ставлю задачу 24 февраля, после празднования Дня защитника Отечества, я жду доклада о готовности проведения строевого смотра для личного состава Министерства обороны Республики Южная Осетия. Всем подразделениям и всему личному составу. Время определите сами. Понятно? Уымӕй размӕ хицауады рабадты паддзахады сӕргълӕууӕг министрты хъуыды аздӕхта нӕ алыварс ӕвзаргӕ политикон уавӕрмӕ, Украинӕйы уавӕр карздӕр кӕй кӕны ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй провокацитӕ саразынӕй тас кӕй у, уымӕ. Коста Зарина Костаида Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали хыгъд радта ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куыстӕн. Хыгъдон ӕмбырды хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Ацы фембӕлды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плитианы репортаж. Президенты хайадистӕй уагъд ӕрцыд ӕрвылазон коллеги. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад хыгъд радта ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Министр Гасситы Натали йӕ доклады банысан кодта нысаниуӕгджын ивындзинӕдтӕ, кӕцытӕ баст сты ӕвзонг кадрты куыстӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнынимӕ. Хотелось бы это отметить, прошло повышение заработной платы. В среднем на 26% увеличилась заработная плата воспитателей в детских садах. Для сравнения, потому что все мы, естественно, понимаем, когда мы сравниваем с тем, что же было до этого. Так вот, в 2020 году Средняя заработная плата воспитателям высшей категории в детском саду составляла 20 980 рублей. В 2021 году это уже 26 385 рублей. В среднем на 24% увеличилась заработная плата преподавателей средних общеобразовательных школ. Карантинон мадзӕлттӕ бахъыгдардтой нывӕзтмӕ хастцӕуӕг мадзӕлттӕ ауадзынӕн ахуырадон хъомыладон куыст сӕйраджыдӕр цыд дистанцион хуызы. Ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд коронавирус кӕй апарахат, уый фӕстиуӕгӕн, фӕлӕ мӕгуырырдӕм бандӕвта хистӕркъласонты ахуырыл. Анализ дистанционного обучения в каждой школе по каждому педагогу. В данный момент министерство обрабатывает эту информацию, и на ближайшей коллегии отдельным вопросом мы выносим как раз обсуждение и анализ наших результатов дистанционного обучения. И так, как я уже сказала, тем не менее, по результатам 2020-2021 учебного года медалью за особые успехи в учении награждены 11 учащихся, 5 из которых получили золотую, а 6 учеников серебряную медаль. Из 260 учащихся, принявших участие в республиканском этапе Олимпиады школьников, 83 стали победителями и призерами, что составляет 32% от общего количества участников. Фӕлӕ карантинмӕ нӕ кӕсгӕ уӕддӕр бантыст ахуыргӕнинӕгты хайадистӕй алыхуызон мадзӕлттӕ ауадзын. В Североосетинском пединституте прошла 13-я международная научная конференция факультета научной подготовки учащихся по ступенькам науки в будущее. Были представлены работы учащихся общеобразовательных школ республики. 3 работы были удостоены дипломами первой степени и 4 работы дипломами второй степени. Защита работ, безусловно, проходила дистанционно, но, как я уже сказала, дистанционное образование все-таки не может отдалить нас от тех процессов, в которых мы хотели бы принимать участие. Йӕ раныхасы кӕрон ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ахуыргӕнджытӕн бауынаффӕ кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг хъусдард аздахой хистӕркъласонтимӕ профессионалон ориентацион куыстмӕ. Хыгъдон коллегийы раныхас кодта Бибылты Анатоли. Дорогие наши педагоги, учителя, во-первых, конечно, хочу вас поблагодарить. Поблагодарить за ваш труд. Прекрасно понимаем, я как родитель понимаю, что с детьми всегда тяжело, а когда от детей требуется еще и усидчивость, когда от детей требуется и дисциплина для того, чтобы лучше освоить предмет, тогда понятно, сколько нервов, терпения вам приходится проявлять к нашим детям для того, чтобы они становились людьми образованными, грамотными, понимающими суть того, чем вы занимаетесь для них, для детей. Мы все были маленькие и прекрасно понимаем, что мы в таком же состоянии были, где-то мы не понимали своих учителей, но без сомнения мы их уважали, без сомнения мы их ценили. Мы их, в конце концов, боялись в хорошем смысле этого слова. Реально. Я лично боялся директора Хазби Васильевича Сховревова, которого там увидишь, там вдалеке он вышел в коридор, и ты уже ищешь, куда деться. Не потому, что там такая боязнь, что вот сейчас он что-то... Нет, эта боязнь в большей степени, наверное, была связана с огромным уважением к этому человеку. Может быть, восприятие детское такое было боязнь. Но на самом деле с высоты сегодняшних дней понимаешь, что это вовсе не боязнь была, а какое-то уважение и трепетное отношение к этому выдающемуся человеку. Без общей консолидации вот этих возможностей родительских и учительских вряд ли у нас получится, чтобы наши дети шли вперед. Президент рад хатт банысан кодта ахуыргӕнӕджы куысты стыр нысаниуӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕджы кад алы хатт дӕр бӕрзонд кӕй хъуамӕ уа, уый. Плиты Яна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр дӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕны. Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисон къордтӕн сӕ фылдӕр ныридӕгӕн дӕр ауагътой ӕмбырдтӕ. Уымӕй размӕ уал Централон ӕвзарӕн къамис регистраци кодта Къадзты Гинойы кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисон къорды. Афтӕ ма документтӕ райста Гасситы Ибрагимы, Хъазиты Зелимы, Санахъоты Давиды, афтӕ ма политикон парти Адӕмон партийӕ Плиты Александры кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисон къордтӕй. Центральная избирательная комиссия Республики Южная Осетия зарегистрировала в среду еще одну инициативную группу избирателей по выдвижению кандидата в президенты Республики Южная Осетия Тасоева Дмитрия Николаевича. Уполномоченным представителям и инициативной группе по выдвижению Дмитрия Тасоева выдали свидетельство о регистрации. Однако Центральная избирательная комиссия отказала в регистрации в качестве уполномоченного представителю по финансовым вопросам кандидата на должность президента Республики Южная Осетия. Однако это никак не мешает кандидату продолжать предвыборную кампанию. Теперь они могут открыть избирательный счет и приступить к сбору подписей в поддержку своего кандидата. Помимо этого, в Центральную избирательную комиссию Республики Южная Осетия поступили пакеты документов от инициативной группы избирателей в поддержку кандидата на пост президента Республики Пухаева Владимира Эдуардовича. Ранее ЦИК зарегистрировала инициативную группу по выдвижению Каджаева Гену Георгиевича, а также приняла пакеты документов инициативной группы Гасеева Ибрагима Алимбеговича, Казиева Зелима Семисторовича, Санагоева Давида Георгиевича, а также Политической партии Народная партия Республики Южная Осетия по выдвижению кандидатов в президенты Республики Плиева Александра Михайловича. Также хотел бы отметить, что представители Центральной избирательной комиссии признали неправомочным собрание инициативной группы Тасоева Бориса Леонидовича в связи с тем, что представители ЦИК не насчитали в зале необходимого минимума в 100 человек. Представители Центральной избирательной комиссии покинули собрание после того, как признали его неправомочным. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады рдыгӕй стыр хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы медицинӕйы къабазы райрӕзтмӕ. Арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй цӕрджытӕ пайда кӕной ӕмбӕлон медицинон лӕггӕдтӕй. Ацы бонты скуыста ног хайад, кӕцыйы фӕрцы пациенттӕн сӕ бон уыдзӕн медикаментты тыххӕй бӕлвырд информаци базонын. Хуссар Ирыстоны кусын райдыдта бӕлвырд информаци райсыны нысанӕн телефон, кӕцыйы фӕрцы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн медицинон уагдӕттӕ хостӕй куыд ифтонг сты, уый фӕдыл базонын. Ацы лӕггадӕй сӕ бон пайда кӕнын уыдзӕн куыд республикон бирӕпрофилон медицинон центры чи хос кӕны, уыцы стационарон рынчынтӕ, афтӕ ма республикӕйы районон рынчындӕтты чи хос кӕны, уыдон дӕр. Хостӕ ифтонгадмӕ цӕстдарды хайад арӕзт ӕрцыд 2002 фыццӕгӕм азы кӕрон, фӕлӕ йӕ кусджытӕм телефонӕй бадзурыны фадат фӕзынд ӕрӕджы. В октябре 2021 года в Минздраве был сформирован отдел контроля в сфере обращения лекарственных средств, основной функцией которого является реализация государственной политики в сфере лекарственного обеспечения. С недавнего времени мы начали принимать звонки от пациентов. Пациенты могут быть проинформированы по наличию лекарственных препаратов, которые им назначаются в стационаре. Медицинон уагдӕтты иу кӕнӕ иннӕ хос ис ӕви нӕ, уый фӕдыл информаци базонӕн ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн райсом фараст сахатӕй изӕры фондз сахаты онг телефонӕй мӕнӕ ахӕм номыртӕм бадзургӕйӕ: 8 929 89 02 71. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр боны ацы номырмӕ бадзырдтой 14 хатты. Интересовались препаратами для льготной категории граждан. Три звонка у нас было от пациентов, которые находятся на стационарном лечении. По каждому конкретному случаю мы стараемся быстро разобраться и помочь. Узнаем, где этот пациент лежит, в каком отделении. Уточняем на складе республиканской больницы или в том учреждении, в котором он сейчас находится, есть тот или иной препарат, и уже после этого созваниваемся с основным складом Министерства здравоохранения, ГУП Югосмедпрепараты. Если на этих складах данного препарата нет, мы уточняем конкретную поставку по данному препарату и указываем примерные сроки. Ӕмбарын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕфтиагӕй бӕрӕг информаци райсын кӕй нӕу, уый. Ацы номырмӕ бадзургӕйӕ ӕрмӕстдӕр базонӕн ис, медицинон уагдӕттӕ хостӕй ифтонг сты, уый фӕдыл, банысан кодтой Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Ацы хайад саразыны фӕдыл фӕндон ист ӕрцыд хостӕй медицинон уагдӕттӕ куыд ифтонг сты, уый фӕдыл мӕнг информаци аиуварс кӕныны нысанӕн, цӕмӕй рынчынтӕ зоной раст информаци ӕмӕ сӕхи хостӕ ӕлхӕнын ма хъӕуа. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Цӕмӕй цӕрджытӕн ӕнцондӕр уа, уый нысанӕн Хуссар Ирыстоны Ӕфснайӕн банк байгом кодта ног филиал. Уый гом ӕрцыд, уый гом кӕм ӕрцыд ӕмӕ банчы лӕггӕдтӕй пайда кӕнынӕн цахӕм фадӕттӕ арӕзт ӕрцыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Цхинвалы байгом нӕ республикӕйы Ӕфснайӕн банчы ӕртыккӕгӕм филиал. Уӕлӕмхас офис байгом кӕныны церемони ацы банчы директор Дзудцаты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг не мбӕстӕгтӕн фадат ратдзӕн банчы лӕггӕдтӕй ӕнцондӕр фадӕттӕ пайда кӕнынӕн. Уый фӕстӕ уазджытӕн сарӕзта чысыл экскурси ӕмӕ сӕ базонгӕ кодта куысты уавӕртимӕ. Бывает так, что во время выдачи пенсии люди одновременно все приходят, пенсионеры, и иногда у нас наблюдаются очереди. Я думаю, что с запуском этого офиса эта проблема тоже будет решена. Ног офисы ис цалдӕр хайады, ам клиенттӕн сӕ бон у Ӕфснайӕн банчы ӕппӕт лӕггӕдтӕй дӕр спайда кӕнын. Мы хотим в ближайшее время запустить денежные переводы тоже, чтобы банк выполнял свойственные ему функции. Филиал дзуапп дӕтты банчы лӕггӕдты ӕппӕт домӕнтӕн, ам куыстӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Офис байгом нӕ горӕты фылдӕр цӕрджытӕ кӕм ис, уыцы районтӕй сӕ иу Исахъы уынджы дзулфыцӕн комбинатмӕ ӕввахс. Проектӕн фыццаг рады ис социалон нысаниуӕг. Ноджыдӕр ма иу филиал байгом кӕнын бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн сӕйраг офисы архайд. Надеемся, что жителям нашего города и жителям всей республики будет удобно пользоваться услугами нашего банка, так как открытие этого банка позволит разгрузить головной офис, где иногда у нас бывали очереди во время выдачи пенсии. И надеюсь, с вводом в эксплуатацию нового доп. Офиса их очередей уже не будет в нашем банке и людям будет удобно обслуживаться. Ног офисы нырма нӕй банкомат, фӕлӕ банчы къухдариуӕгад архайы ацы фарста раскъуыддзаг кӕныныл. Ӕфснайӕн банчы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы цалцӕг ӕрцӕудзӕн бӕстыхай ӕддейӕ дӕр. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр куыст цӕуы горӕты бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты бахизӕн дуӕрттӕ раивыныл. Ныридӕгӕн ахӕм куыстытӕ горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц Гафезы уынгыл. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй горӕты ивд цӕуынц бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты бахизӕн дуӕрттӕ. Фыццаг рады уал куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Гафезы уынгыл ӕхсӕрдӕсӕм бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Ам ис ӕртӕ бацӕуӕн дуары ӕмӕ се ппӕты дӕр раивдзысты. На данный момент вот в этом доме на Гафеза 16 подъездных дверей совсем не было со дня ввода в эксплуатацию. И было принято решение о замене этих дверей. Уый фӕстӕ та кусджытӕ ӕрӕвналдзысты Мамсырайы-фырты уынджы фарастӕм хӕдзары дуӕрттӕ раивынмӕ. Бӕстыхӕйттӕм бахизӕнты дуӕрттӕ кӕй нӕ уыд, уый стыр зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕджы. Уый тыххӕй Цхинвалы горӕты администрацимӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты горӕты хицӕн районты цӕрджытӕ. Биазырты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ бӕстыхайӕн дуӕрттӕ сцӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ сывӕрыныл бахъӕуы иу къуырийы бӕрц. Дуӕрттӕ арӕзт цӕуынц ам нӕхимӕ бынаты, сты ӕфсӕнӕй ӕмӕ фидар. Ну, так как вот двери деревянные были установлены на них и долгое время не менялись, они пришли в негодность, что доставляло неудобства жильцам. Ввиду всего этого было принято решение по замене вот этих дверей. Ну, как вот это все производится? Начальник нам дает поручение, и мы делаем обход районов, а также по обращениям граждан выезжают специалисты ГУПЖЭК и на месте уже определяют необходимость замены или ремонта. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕм бахизӕн дуӕрттӕ этаптӕм гӕсгӕ сӕ раивыны куыст райдыдта 2 азы размӕ. Ацы рӕстӕджы ӕвӕрд ӕрцыдысты фӕндзайӕ фылдӕр ног дуары ӕмӕ ацы фӕлдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ӕвзонг курдиӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чиныг бауарзын кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон конкурс «Живая классика». Конкурс организаци кодта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центр. Конкурсы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кодтаты Аленайы репортаж. Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центр сорганизаци кодта ӕвзонг чиныгкӕсджытӕн ӕхсӕнадӕмон конкурс «Живая классика». Конкурсы сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чиныг бауарзын кӕнын. Йӕ хайадисджытӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой бӕстонӕй, тырныдтой фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ бантыст хорз ӕнтыстытӕ равдисын. Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов банысан кодта, ацы конкурс уагъд кӕй цӕуы ӕнӕхъӕн дунейӕ ӕмӕ ӕвзонг курдиӕттӕ рабӕрӕг кӕныныл кӕй ӕндавы хорзырдӕм. Хочется сказать, что очень приятно, что девчонки, мальчишки решили принять участие в этом конкурсе. Вот это еще раз подчеркивает ваше желание, ваше изучать, вашу любовь к русскому языку. Вы молодцы. Конкурсы хайад райстой 10 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм курдиатджын сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ уыдысты куыд горӕттӕй, афтӕ районты скъолатӕй дӕр. Уыдон бакастысты уырыссаг авторты уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ сын сӕ арӕхстдзинадӕн ӕмбӕлон аргъ скодтой жюрийы уӕнгтӕ. Делаются последние покупки перед праздником. Все торопятся побыстрее добраться до дома. Только маленький мальчик медленно придет по заснеженной улице. Он то и дело достает из кармана ветхого пальто озябшие, покрасневшие пальцы и пытается согреть их своим дыханием. Я бы ценил вещи не за то, сколько они стоят, а за то, сколько они значат. Я бы спал меньше, больше бы мечтал, понимая, что каждую минуту, когда мы закрываем глаза, мы теряем 60 секунд света. Я бы шел, пока остальные стоят. Рано, коли летом, так схожу на ключик, умоюсь, принесу с собой водицы и все-все цветы в доме полю. У меня цветов было много-много. А потом мы с маменькой в церковь пойдем. Все и странницы. У нас дом был полон странниц да богомолок. А придем из церкви, сядем за какую-нибудь работку, больше по бархату золотом. А странницы станут рассказывать, где они были, что видели, житья разные. Конкурсы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ систы ӕртӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ Къӕбулты Кристинӕ ӕмӕ Санахъоты Валерия ӕмӕ Знауыры поселочы скъолайы ахуыргӕнинаг Тереты Аделинӕ. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Хорзӕхтӕ ма райстой ӕрмӕст уӕлахиздзаутӕ нӕ, фӕлӕ конкурсы иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой, сывӕллӕттӕй алчидӕр йӕхи кӕй бацӕттӕ кодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мы очень любим это мероприятие, мы готовились к нему и сегодня имели удовольствие послушать таких замечательных участников, которые готовились для того, чтобы принять участие и, наверное, быть победителем, потому что победители получают очень много преимуществ, льгот, и к этому надо стремиться. Вы проявили свою любовь к русскому языку, к русской классике, к чтению прозаического текста, потому что принято читать на конкурсах стихи, а сегодня вы читали отрывки из прозаических произведений, и это, на мой взгляд, более ответственно. Сывӕллӕтты чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн дӕр радтой бузныджы гӕххӕттытӕ. Конкурсы национ этапы уӕлахиздзаутӕ свӕййынц ӕхсӕнадӕмон онлайн-финалы хайадисджытӕ. Уӕлахиздзау хорзӕхджын ӕрцӕуы сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон лагерь Артекмӕ, Уӕрӕсемӕ кӕнӕ та Европӕмӕ балцӕй. Уоттаты Алена, Бетиты Алимыр, Сойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Ныр та базонгӕ ут 8 февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ. Знауыры районы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 6 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 2 градусы хъарм, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 9 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ахӕм стацы сахатмӕ нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.